Nigolit kuliare robo nyabibo tindi bwa kolekana nseme ya Kiogoro asewodi ya Kiogoro abuwa sabagambi bo orgongoro svensemeyo bakorwe nyabi obotindi na kubwata na guitera amarwa atancheri amange asensemeyo munomosakito Daniel Antiri agutumanya engana igoro yesegi ya marwa tancheri teringeni hasetole umukia ogendere kubekwa na babwatani au helio kuyasiria eikiga hasoroboti rwabene nigoro yubube wa marwa na mono haria tanchiri ne serikali yeiga Kenya nobube wa engana yarolekanire kombigwa na bange na mono abengi abaonia na batume kibaye umurai wense Dr. William Samuel Ruto no mokonyo umuske Kithure Kindiki umukonyi w'umuske Ruto mokoro umuske Rigathi Gachagua n'umuryoye umusubati Dorcas Rigathi negati yabaria ababere bakorelekana kurwa samatuka magega bakubeko mukya asesegiye wike kerengo kyogo chakia nonyena makabeso eliokonyorera abasa abake chigasi bagokora eligwetanga kurwa sobotume kyoboiga noboni gento ke baisa kwirera salenene nogweseria magima barabu kabanyene mambo ya madawa na wale ambao wanahusika na kuuza madawa na kufanya transit ya madawa katika taifa letu la Kenya. Tumeweka mpango kamili kuzuia na kukabiliana na wao, wale wanatumia maji, wale wanatumia ocean, wale wanatumia airport zetu for matters drugs in our country, and it will not be a place where peddlers and traders and crooks are using our young people to peddle drugs in the Republic of Kenya. I do know there are some public health concerns, social concerns, economic concerns on the impacts of this problem to our country. On the illicit alcohol and drugs and substance abuse. This has gone on for a long time as we watched as officers. I want to request our officers to reconcile their conscience that much as they are officers, they are also parents. The problem is the mother, the problem is the father, and the problem is the family. Amarwa nigabwato bubonge gatiabo koletero monto mochando o high blood pressure osamanyinga wakaigoro stroke pancreatitis urire wa liver disease liver cancer urire wa cancer yomunwa cancer yomotwe nebigoti nonye kansa yorobere egati yemechandende menge egentoki irete ebyombe au biria bya serikali na biria bitali bya serikali weso nagati egati abo ekyombe gya the United Nations Office of Drug and Crime UNODC ekyombe kya Nakadago National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse egati yebyombe binde binge Kurwase County ya Kisii Isaya Mokwa oyurumu Assistant Chief we sublocation ya Boronyi Nomo Chief okorae location ya Matunwa asichinga keche Jumatatu ya lero Nere twabo ya egutua asoroboti rwabene oyo omuganoye obeira semetandao yekerero Namona samatuka bwangwega igoro yomokyoye asesegiye Mapema lero nigo twatarera umugambi wiga asese makora imiye wodi ya Kiogoro asebunge ya Nyaribari chache aso witeli wa murwaiga ase binyoro au na otabuna nigo abwato bubonge twikiraniri kuringana na machikali ya serikali bunetagete egere guthirie binte ebyegere abantu banyore kinga kicingi abana baende skuru abantu baende mukondo egere uchumi yaitekine asese mwende otabuna asobonye bibwiga ngwetera bare mechande menge na igombaga nitie okobwatisi wawe chinguru cheigoro kwa mfano nkonyorore no enabengi abambaro bare fero style ekobesegi nkonyorore tukubabwata nande baika babwatukwa nande baira nebinyuru baendera kuonia ku chief station cheito namangana mange abwatikaine
na magana yo no gusafirishwa kwa butuko na kore challenge kera jinse joko nyoranga ntubwati njira tugukubatanga ati njira bagwita Litiko lia rero mugambo yiga nigaitira echanga yechirita emyemo ekangara echirita chimibire osalia ebinto bigotumeka na urwa obosemia sebale kuriga chinchira chingao chokomenya nonye nasogotema obonchoreria mpaka 2020 is total eradication ya mangana yebinyugwa asensemiga abasae abatoka babarachete asibiosiki au emambia ya rero nigo baigo benyora kongu nabange bamenta buna umukiga wese kogendeli gwase chinsemo au asorogongo rogusi rero lyo amange amaya na chikogendera ko enekigwa twensi tubwatrene asisigiga yoboengi obonia nubutumeki bamurwa tanchiri wiki kiego chali tuko nechinga kibune chalero kerna ndinda cho kuwaliganira robot rwabene ngurubaterega seni kiaga tembe kuriga se kaunti ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri